بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض، له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah tabaraka wa taala añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore khitab gorer, Ayyuhan nabi, tuñí ilme yakin zano, Allah tabaraka wa taala asmanor zominor malik. Allah tabaraka wa taala hukum gore, ze honókkan Allaye erada gore, yiánore hukum gore nizor banda ókkolore, nizor mohlukore, ar ze honó kissúttu mana gora fore Allah mana gore. Córiyotor mosala mosolire Allah faisala gore. Honnán rakíle bála óibo, honnán dile bála óibo, yián behétor zane Allah tabaraka wa taala. ويقرر من الشرع ما شاء وينسخ ما شاء. Allattún ziyán tuli fela fore tuli felaibo, ziyán raká fore rakíbo. Yián óilde Allah tabaraka wa taalar mulk. Allaye zendilla erada gore héndilla óibo, zendilla goittó hoó héndilla óibo. Yar bade, وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah tabaraka wa taala añárar zorurotore fura goribo. Añárar zedún zimmadari asé Allah tabaraka wa taala loiye. Allah tabaraka wa taala añárar zorurot, añárar halot, in beggún biyadillahi azza wa jal Allah fura goribo. Yar bade hoódde, ولا نصير, añáralla difa goróiya, añáralla honókkan mosibot aile yiánore rukóiya Allah bade ar kiyé nái. E Allah tabaraka wa taala hoódde, ولا نصير يدفع عنكم الضر أو الشر. Honókkan cor, honókkan asé nuksani aile Allah tabaraka wa taala añárattún yián difa gorí felaibo. Allah añárar woli, añárar zimmadar, Allah fottí cizor uore kader, وهو على كل شيء قدير. Tóile yar agor ayator maze ki hoiye, ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. Allah tabaraka wa taalar hukum ahkam inore Allaye zettún mone hoó zendilla bodola fore endilla bodolibo. Allattún zendilla arekkán yián fore aní dibo. Yiánor maze honó eshkal, honó eteraz ói no fare. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala مالك الملك، مالك السماوات والأرض وما بينهما. Tóile masala ekkán anon, arekkán loi zon, yián Allar kudurotor maze honikottu ere eshkal goron, eteraz goronor honó takot nái, honó zorurot nái, honó mouka nái. Allah tabaraka wa taalar mulkor maze eteraz goríyo no faribó, goródde óile bekar óibo, honó faida sára. Hétolla mumin banda ókkol daiman Allar uore yakin rakíbo, Allar faisala gorí razi óibo. Yar bade modot, hakiki modot Allah bade ar honike di no fare. Allah bade ar honikor uore etimad ó gora no za. Kiyólla Allaye hoódde, وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah bade honike añárar modot ó gorí no faribó. Allah bade honikor uore etimad ó gora no za. Endilla mohlukor uore beca beci dhañro taalluk gora no za. Añáre ite hábai faribó, ite lobai faribó, ite añáre basai faribó, endilla taalluk goródde in cirik. Daiman añárattú itminan táka foribó, kiyólla añárar zimmadar, añárar woli Allah tabaraka wa taala. Allaye añárar uottún doror nuksanore hefazot goríbo. Honókkan nuksan aiyédde, mosibot aiyédde óile Allaye añárattú yián ósi felaibo, tíya gorí felaibo. Hétolla bóli aré añárattú itminan táka foribó. El itminan, e ikhwani, yar bade córiyot ki diba? Córiyot yián de asé Allah tabaraka wa taalar milkiyotor maze, ziyán halal hoiye Allaye yián halal, ziyán haram hoiye yián haram. Masala yián tuli felaiye hoile tuli felaiye, arekkán diye hoile arekkán diye, in Kuranor maze zendilla aiccé endilla, honó eteraz sára. Añárattú Allar uore borpur etikad, biccac raká foribó. Yar bade ya ikhwani fillah, ya ikhwani fillah, daiman añára ki goríyum de? Allar order mutabek solibálla kucíc goríyum. Allaye ziyán añárare goittó hoiye yiánor uore Allaye zeddúr takot diye eddúr kucíc goríyum. Ziyánottú mana goijjé yián dure tákiyum. Kiyólla? الخير هنا. Khér hoçé? Allaye ziyán goittó hoiye yiánot. Cór hoçé? Ziyánottú Allaye dure tákito hoiye. Ei híyanottu dure tákanor maze añáralla khér, héçe badile mogor añáralla buli cór. Tóile añárar maslaha Allaye behétor zane de. Ar honikka no zane. Nizor maa óiti, baf óiti, báiyain óiti, zedún asé beggúne ador goré de, yián beggúnottún Allattú beci ador beci añáralla. Kiyólla? Allaye añárare banaiyé. Allah añárar Khálek. Allah añárar Razek. Biyaram óile Allaye cifa goríbo de. Fuain cúain no óile Allah dibo de. zorurot Allah fura goríbo de. Zedún maincóre hába forer, lowa forer, Allah tabaraka wa taala hábaibo de. Añárar ham óiye de Allaré razi goríbolla kucíc gorón, Allar ebadot gorón, mukálafot no gorón, maincóre toklif aziya no don, córiyotor dinor mazé cók cúba no gorón. Honíkka cók cúba goríbolla saá de óileyo, ítarare híyanore dhikká rakí, añárattú Allar order, amor, Allar Kuranor uzu híkka aizon goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam rasta dahái diyé de torika, híyanor mazé aizon goi. Híyan óilde añáralla bóli wajib. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.